Peter nihna. Peter nihna a lian 1. Jesu Khrist nasem le sawltakpi Simon Peter in eite Pasian le i Honpa Jesu Khrist thumaanna tungtawnin kote aa banga a manpha upna a ngahte tungah Pasian le i Topa Jesu theihna tungtawnin hehpihna le lemna a dimin note aa hi ta hen. Ama minthanna le a hoihna tawh hong sampa, amah i theihna tungtawnin nuntak nading le i Pasian mi theih nadinga kisam khempeuh ama Pasian vangliatna in hong pia zo hi. Hihte tungtawnin Pasian pian ngei-ah tan na neih theih nading uh le lunggulhna gilo in a piansak leitung siatna pan note na suahtak theih nadingun amah in tuate tungtawnin a lianpha mahmah le a manpha a kamciamte eite hong pia zo hi. Hih thu hang mahmahin na theih tawpun na upna uh tungah hoihna, hoihna tungah theihna, theihna tungah pumpi ki-ukzawhna, pumpi ki-ukzawhna tungah sikdona, sikdona tungah Pasian mina le Pasian mina tungah sanggam kikhualna le sanggam kikhualna tungah itna na behlap un. Ahang in hih hoihnate ah na khan semsem uh leh i Topa Jesu Khrist na theihna uh ah muibut lohnate le gahsuah lohna panin hong hu ding hi. Ahi hangin mi khatpeuh in tuate a neih kei leh muhna tom le mittaw hi a, ama mawhnasate a kisiansak khit lam a mangngilh zo ahi hi. Tua ahih manin sanggamte aw, note hong kisapna le hong kiteelna a kiciansak dingin na lawp semsem un. Ahang in hih nate na hih uh leh na puk ngei kei ding uh a, eite Topa le Honpa Jesu Khrist tawntung kumpi gamah note thupitakin hong kimuak ding hi. Tua ahih ciangin tu laitaka na theih uh thutakah a kipsa, a khosa le tuate a theisa na hi uh zongin hih nate kong phawksak kik tawntung ding hi. Hih pumpi puanbuk sunga ka ten laiteng na theihtheihna uh kong thaksuaksak ding a maan hi, ci-in ka ngaihsun hi. Bang hang hiam cihleh i Topa Jesu Khrist in teltaka kei hong theihsak bangin hih puanbuk ka koihkhiat pah ding ka thei hi. Kong paisan khit ciangin hih nate phawkden theina nuteh cih thei-in ka hih theih tawpin ka hih ding hi. Note tungah i Topa Jesu Khrist vangliatna le hong paikik nading thu kong hilh lai-un piltaka kiphuaktawm tangthute peuh zui hi loin ama thupina mita a mute ka hizaw uh hi. Ahang in a thupi minthanna pana aw in ama kiangah, "Hih in ka lung hong kimsak mahmah, ka it ka tapa ahi hi," ci-a a gen lai-in Pa Pasian tung pana pahtawina le minthanna a ngah hi. Tua mual siangtho tunga amah tawh ka om laitakun kote mahmah in vantung pana hong ging hih aw ka za uh hi. Khuamialna mun khatah khuavak a tan bangin note lung sungah phalvak tung zingsol a suah matengin eite in a kicianzaw kamsangte thugen i nei hi. Note in tuate na thusim uh leh na hoihsem na hi ding uh hi. Tuate khempeuh banah Lai Siangtho sunga genkholhna peuhmah kamsangpa in a khiatna a gentawm mawk ahih loh lam na theitel pelmawh un. Ahang in genkholhna peuhmah mihing deihna pan hi ngei lo a, Kha Siangtho hihsakna bangbangin mite in Pasian tung pana a gen uh hizaw hi. Peter nihna a lian 2. Ahi hangin mihingte lakah kamsang zuaute a na om bang tektekin note lakah zong sia zuau a om ding hi. Amaute in siatna a piangsak thei thu-upna maan lote a simthamin hong lutpihin amaute a lei thuneipipa Topa nangawn nial ding uh a, amau le amau siatna a kitun pah ding uh hi. Mi tampi in a zumhuai amau makaihna lam zui ding uh a, thutak lampi minsiasak ding uh hi. Hih siate in huaihamin ama phuahtawm tangthute tawh note sumzonna-in hong nei ding uh hi. Amaute a kimawhpaihna sawtvei zo a, amau kisiatna a ihsip kei hi. Ahang in vantung mite a mawh uh ciangin Pasian in zah lo a, hell ah khia-in thukhenna thuak dingin ka hawm mialpi sungah koih ahih leh, amah in tanglai leitung zah tuan loin a Pasian milote tungah tuicin tungsak a, ahi hangin thuman a hilh Noah le a dang sagihte hu ahih leh, Sodom le Gomorrah khuapihte mawhpaihin vut a suah dong haltum a, a Pasian milote tungah a piang dingte lahna suaksak ahih leh, thukham nei lo a, a nit mahmah mite nuntakna in a lungdonsak a thuman Lot a suahtaksak ding le, ahang in tua a thuman mipa amaute lakah nisimin om a, thukham nei lote gamtatna a muh le a zakte in a thuman ama lungsim a gimsak mahmah hi. Hih bang teng hi ahih leh Topa in a Pasian mite ze-etna pan a suahtaksak nading ahi zongin, a thuman lote thukhen ni adingin a gawt kawmkawma a koih nading zia a thei hi. A diakdiakin a mawhdim pianngei lunggulhna in a siatsakna a zuite le thuneihna a simmawhte tungah a man phadiak hi. Hih mite mawk hansanin kiuangsak uh a, van mite nangawn gensia ngam uh hi. Tua hi napi vansawltakte nangawn in hatzaw-in vanglian zaw ta le uh, tua bang mite langpangin Topa mai-ah kosiatna mawhsaknate a tun kei uh hi. Ahi hangin hih mite in a theihtel loh thute tawh a daisak uh hi. Amaute mana siatsak ding beka suak a ngongtat gamsate bangin ganhing lungsim neite hi uh a, gamsate mah bangin amaute zong a mangthang ding uh hi. Amaute hihsa siatna hangin tua siatna mahin amaute kithukkik ding hi. Amaute ngaihsut nopsakna ahih leh suntang pipi-a huangtat ahi hi. Note tawh an na nekkhawm laitakun nop a sak luatna uh hangin melhemna le nitna a suak uh hi. Angkawm nopna mit bekbek tawh kidim uh a, mawhna a bawl den uh hi. A kip lo mite mawhna bawl dingin a zol uh hi. Huaihamna lamah siam mahmah uh a, hamsiatna suante hi tazen uh hi. Amaute in a tanglampi nusia-in pial uh a, gitlohna thaman a deih Beor tapa Balaam lampi a zui uh hi. Ahi hangin pau a nei lo la khat mihing aw in pau a, ama gamtat khialhna tai-in tua kamsangpa haina a khokham hi. Hih mite a kangsa tuinak le huihpi mutleng meilum bang ahi uh hi. Amaute ading a mialpha pen khuamial a kikoihkhol zo hi. Ahang in amaute in kisaktheihna mawkna kamte zangin khialhna tawh a nungta mite lak pana a suakta lai liailiaite pianpih mawhdim kilunggulhna in a zol uh hi. Amaute mahmah zong siatna sila in om lai napi amaute suahtakna a kamciam tazen uh hi. Mi khatpeuh amah a kizosak zo na khatpeuh sila ahi hi. Eite Topa le Honpa Jesu Khrist a theihna uh hangin leitung siatna pan suakta khin napi tua lai mah awk kikin a pianzia nunung a masa sangin a siazaw tham hi. Thuman lampi thei khin a, amau tungah kipia sawn thupiak siangtho a nungngatsan kik uh sangin a theikha vet lo uh hileh amau adingin hoihzaw ding hi. Amau tunga ui in a luak ne kik cih leh a kisilkhinsa vokpi buan laka bual kik cih paunak a man hi. Peter nihna a lian 3. Kong it lawmte aw, tu-in hih kong laikhak a nih veina ahi hi. A nihin ngaihsutna siangtho tak tawh hong lawpsak kik dingin kong phawksakna ahi hi. A beisa huna kamsang siangthote thugente le na sawltakpite uh tungtawna i Honpa le Topa in a thupiakte na phawk kik ding uh ka deih hi. A masa penin ni nunungte ah mi zahpihatte hong pai dinga, mite zahpihin amau gilo lunggulhnate zui ding uh hi, cih na theitel pelmawh un. Amaute in, hong paikik nading ama hong kamciam koi-ah om hiam? I pate sih a kipan na khempeuh lah a kipiansak tunga bangbangin hi toto lai hi, ci ding uh hi. Ahi hangin tanglai pekin Pasian thu in vantungte om a, tui panin tui tawh leitung kibawl ahih lam thei napi a kitheihmawh bawl uh hi. Tua tuite mah tawh tua hun lai-a leitung tuicin tungsakin kisusia hi. Tua thu mah in thukhen ni le a Pasian milote kisiat ni cianga mei-a hal dingin tu-a vantungte le leitung a kisit lai ahi hi. Ahi hangin kong it lawmte aw, hih thu khat na mangngilh kei un. Topa a-in ni khat pen kum 1000 bang a, kum 1000 pen ni khat bang hi. Mi pawlkhatte in a zekaina a theih uh bangin a thuciamna ah Topa a zekai kei hi. Amah in kuama kisiat ding deih lo a, mi khempeuh a kisik ding uh a deih manin note hong thuak keikai hi. Ahi hangin Topa ni guta bangin hong tung ding hi. Aw-ngaihpi tawh vantungte mangin a bulpite mei-in kisiasak ding a, leitung le a sunga om na khempeuh kitolmangsak ding hi. Hih bang zia-in na khempeuh kisusia ding ahih khit nungsang bangci mi na hih ding uh kilawm ahi hiam? Pasian ni hong tun pah ding na ngaklah kawmun a siangtho le a Pasian mi-a na nuntak ding uh kilawm hi. Tua ni in vantungte mei-a halsiatna tun ding a, a satna sungah a bulpite a tuisuak ding hi. Ahi hangin a thuciam bangin thumaanna inn omna van thak le lei thak ngakin i om hi. Tua ahih tak ciangin kong it lawmte aw, hih a ngak na hih nungsangun a ninbang lo, kawkbanna om lo le amah tawh kilemna hong muh theih nadingin na hih theih tawpun hahkatin hih un. I sanggam it Paul in zong Pasian in amah a piak pilna tawh note kianga hong gelhsa bang tektekin i Topa lungduaina hotkhiatna ahih lam note lungsim sungah phawk gige un. A laikhak khempeuh ah a kibang mah gelhin hih thute mah a gen hi. A laikhakte sungah a theihak pawlkhat om a, a thei lote le a kip lo mite in amau mah siat nadingin Lai Siangtho dangte ahih bangun tuate a lehkaih uh hi. Tua ahih manin kong it lawmte aw, hih thu na theih khit nungsangun thukham a zui lo mite khialhna in hong manthatpih a, note bitna mun pan na pukkhak loh nadingun kikem un. Ahi hangin i Topa le Honpa Jesu Khrist hehpihna le theihna ah na khangto un. Ama tungah tu le a tawntungin minthanna om ta hen. Amen.